kaway. Okay, first na maglalaro, si Amber at Samantha. Okay. Bato, pick. Oh, Sam, talo ka na. Sam, kain ka na. Dali. Layo ko. Yeah! Eat. Sige. Eat lang. Oh, eat lang. Oh. Pass mo kay Cyrus. Oh, basta Oh, Samantha and Kuya Cyrus. Bato, pick. Bato, pick. Oh, Samantha, you run. Cyrus, eat. Sige, eat. Eat ka lang ng eat. Eat. Okay, Samantha, sa likod. Say! Say. Bato, pick. Okay, run. Wow. Sabi ni. Hindi nakikita yung tumatakbo na yan. Dapat nakikita yung tumatakbo. Oh, sa likod. Say, ito Cyrus. sa likod. Sa likod, Cyrus. Topic. Topic. Bato, pick. Amber, di ka kita. Gaganunin ako na Hindi nakikita yung tumatakbo. Yes. Later na, pag ikaw Later na. na, pag ikaw na. Oh, Sam. Sam. Ah. Game. Bato, pick. Bato, pick. Pick. Oh, Sam, run. Di pinatawad mo din kapatid. Raven, pakuhan ka naman. Sam, pass mo kay Kuya Cyrus. Okay. Bato, pick. Oh, talo ka. Juice, go, juice. You drink juice. Dali. You drink juice. Oh, Sai. Sai, go. Say. Kay Jacob. Bato, pick. Oh, go. Juice. Say, you drink juice. Painumin mo muna, nabubulo na lumber eh. Bato, pick. Oh, you're right. Ako na nakaligaw. Kita. Go. Bato, pick. Oh, Sam, you eat. You drink, you eat. Bahala ka. Oh. Bato, pick. Oh, sorry yan. Sige. Tignan mo, di na naman ako mananalo dyan. Bato, pick. Oh, isa niyo. Run. Isa. Ay, tapos siya. Okay na, go na. Go. Okay. Bawal. Marami na muna na ulo ng Amber. Faster. Dapat no extension. Dali. Yes. Bato, pick. Bato, pick. Ah, you eat. Ang bilis tumakbo ni Diego. Andyan na. Bato, pick. Ah, Bato, pick. Oh, you run, Sai.
Bato, bato, pick. Bato, bato, pick. Ah, talo ka! Sino talo? Oh, run! Tira mo si mama. Okay. Bato, ano mo ba? Bato, pick. Bato, pick. Dahil kayo ni Raven, no? Bato, pick. Oh. Sam, takbo ka na rin. Sam. Bato, pick. Bato, pick. Ah. Takbo. Takbo, Samantha! Ano, Samantha, puro na ako takbo ah. Pagid na ako ah. Oh, bato. Pick. 11. Bato, pick. Bato, pick. Oh. Oo, sarap makain ni Raven, no? Galingan mo kasi. Say. Isang beses lang naman. Bato, pick. Bato, pick. Yun! Ang galing mag-ano si Raven. Hindi ako uminom, pinigyan ko lang. Samantha, bato, pick. Run! Court, andun. Nakataas yung stand mo. Jacob, bakit ka naman? Dito, di pa ako na ano. Ah. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Bato, pick. Amber. Bato, pick. Bato, pick. Pero si Raven, Duga. Monster ng bato. Dami si Raven naman. Bato, pick. Bato, pick. Ah. Anong duga doon? Kaya sa akin wala. Kaya sa akin wala. nalo kay Raven. Ilang minute? 10? Ilan ba ka Ilang minute? Inuubo na si Raven kaya